kapang ni takuk tei bukuk song norok nugui mankana tini obongkha ani tongthai nok o nogo nang tongdo jabo thangnai 2023 Tangmani ni result ni o horo hongkang kaino ana monok nugui mankha norok busa kilai khilakai tantik jak bokok jak kilang narok tongo norok ma ayengo phunungnai tantik jak mani eba amungui sabo tantik phaika samung sitara tangnai rok tantik phaimani chung borok ni bumung khunani thanglia tei sanani thanglia norok serai serai nugui mankana ang to kuno khoroksa rajniti neta buya kuno politics khane buya kuno khane buya just ang khoroksa kokmo thungai jase nogo tongoi tongmani asomsa horo phaian bumung kho chiri khokbai ho ho khai chiri khogai tam an monong tam phuri tantikai didi phaibe kya aga tini monok asa kosok ma tangkha je mo tangpurang musnok ni wak masa tongmani Phalui musuk masa tongmani Phalui kuno rokom jaga ro kisa misa Phalui je onong no kosok ka tangdo damani aga tabuk oba heke tantik didi phaikya tantik di phaimani yaglo tabu tini ang im kang ni na harai monokun rokom da thepai mano hndei nai tobo tatte to kholok tongoro samkhai tonga nokolom no nugui mankana gang botine oro samkhainai abono hastin lukurongno kaisa koimung mohairok chini chung Swbaijak dofa bai dofa chini tiprasa chung agi ni simuno nugui phaio busu jorotei chini hasteo chini hasek jak tongo chini dofa asake komori tongo pheba o dara phana chini tiprasa rok asake bokha hamya tam no bongjagai tamo sibok khorogo yong warjagai mohaika tanjigi riri phaikya abo kuno kok sajangna dengkha na borong ni nukungo thangai ang bong ni nok nukungo walai tongiyo na borok bai walai suklaingo na bong ni nok ang tanjigo tamo sila bonggai bohaika tanjigi riri phaikya samung sidra tangmai rok abo bahike ngai manka belan wana ma singja yang phaidi te khakta digi norong no phunugana yang bohaino hai iko yang bohaino hai tanjik jak jotona odino mang tanjik jago abo isona sibati nok bising roka habi nok ni mani roka bokliya morok tanjigai risibai kasa mo daban tan kana khakhayo obo simingya te khungsa tongkho yang kisa phunu khodi te khungsa tongkho nogo yang phadi mo hangkai ani buphajang nok o jaga mo hangkai 2021 no KDC election na erengera kono sana nikrei mo hangkai sori 2023 ADC election chalo tingkha ADC election ja ngose Viran Sabha ni result horo hangkanya abo mo tantik jakha kono khaya krei Swbaijak aske mokol kena ari inglayo mungsa khaima kri phano tini ma hika tantik layo tibrasa ni nok abono nok no phununan bagai tini amo ma Swnam khambai